Wizu Liu ase, tai toh tai la tribal toh Liangmai ase, toh tai bishi ekta social media te eneka bhal kam kurina ahi ase. Toh hello, hi guys, toh once again welcome back to my channel. Toh sob manu ke Isor salam janai di ase, aro aji toh pani bi bishi giri ase, bahar jabo na vlog banabo koile bi napare. Toh aji toh ekdom ekta sharing la kotha kuribo, aro ekta channel la naam bi kotha kuribo. Toh sob manu ke good afternoon. Toh pani bi giri na bahar bi ulabo napare, ki kuribo na upai nai, apni khan ke content dibo koile bi. Toh amoi pra manu moi ke bishi question kurina aha khan aji moi ekta duita answer dibo. Number one question tu ki ase koile tu, apni tu content te kotha tu kile alag alag koi thake koina moi ke kunba manu question kurina aise. Etu question tu ki, ketia para moi Hindi para koi thake content te, ketia para moi Nagamese para bi koi, ketia para tu moikhan Zeme kotha para bi koi. Etu karne taikhan moi la family members khan kunba khan kile mane tribe alag alag hua karne taikhan bujibo napara hoi jai. Etu karne Nagamese para kuribi na koina enia content kurina aise, enia koina comments kurina aise. To kun para etu enia koina ase, tai ke bi moi bi Nagamese ekla para moi content pa kuri thakibo koile bi, etu bi pare, hoile bi, moi bi to India te thaki ase, India te thaki na, ketia para to common language Hindi bi kobo, iman kobo smart nohoi koile bi, Hindi bi koile tu bhal hobo neki, kile mane India manu khan bi sabo, moi la sathi khan bi kunba South Indian khan ase, Bihar side phale enika sathi khan kunba enia moi la family member subscribe kurina thaka khan bi Nagamese tu bujibo napare. Etu karne moi Hindi para bi koi thake, koina etu moi share kuri di ase. Aru number two te tu apni tu touring vlog nabanabo koina kunba manu enia question kuri ase. Moi tu touring vlog tu moi banabo, hoile bi etia tu banabole moi etia tak tu time naparibo, kile mane bahar te touring vlog banaise koile, tourist vlog banaise koile to poisa lage, bahar jabole, hotel te gumabole, enia khan te. To hat te etia to poisa ekta enika earn kura la to nai. To nijor la pocket money para bi struggle tu ki ki hoile bi, ki ki kam te hoile bi struggle tu kuribo lage na. Hoile bi moi struggle kuribo koile bi ghor la family maintenance kuribole etia olop hardly de ase, etu karne moi touring vlog khan tu etia tu iman nakuribo. Oi, aru moi ekta share kuri dibo, etu laga mane, oi, Isor morom kuri na, apni khan la support thaki na, enia hoi na, 10K, 10K nohole 5K kurna, moi la average tu, moi la views khan tu maximum 10K nohole 5K enika every content te enia hoi thakise koile tu, oi, moi bi olop hoile bi moi la rasta khulise koile tu, moi bahar tu jabo, koina etu share kuri di ase. Aru number three te tu ki ase koile tu, apni YouTube te pra poisa income earn kuri ase na kura nai, koina kunba manu question kurina ahi ase. To etu laga answer tu ki ase koile tu, moi etia tak tu YouTube pra earn kura nai. Kile mane moi la process tu jai ase, to moi laga monetize tu hoise hoile bi moi la process jara etia moi laga YT Studio account te $1 ahi na ase, khali $1. To etu $100 process khotom hua piche te moi laga next payment karne moi laga exchange, Google AdSense account banabo karne moi la process tu jabo, etu share kuri di ase. Aru number three te tu moi ke question kurna ahi ase. Etu question tu bishi tough ase. Etu tu apni Peren te ekla kile vlog banai? Olop tu kitiaba tu nearest village te bi, near village te bi jana banabi na, enia koina koi thaki ase. Hoile bi, oi, moi near village te jabo koina thakile bi, moi la gari bi bhal nai, to theng pra bi jabo koile bi napare. Almost moi la nearest village, Peren laga osor te tu moi kiman ta bosti ase, etu khan tu moi vlog te, moi content te hali dise. Etu khan tu moi vlog te hali dise, khali moi Puilo jabo para nai, Impai jabo para nai, etu ase. Etu share kuri di ase. Aru moi apni khan ke ekdum important ekta kotha share kuribo. To moi khan laga sister ekta YouTubers ase. To tai tu Jalukie Valley te thake, tai laga home place tu bi Jalukie te ase, tai la naam tu Wizu Liu ase, tai tu tai la tribal tu Liangmai ase. To tai bishi ekta social media te enika bhal kam kurina ahi ase. To sathi khan ke moi la family members khan karne kunba manu tai laga channel te nasai na thakise koile tu tai la channel bi moi sharing kuri dibo. Koina moi etu tai la content laga video bi topic loina ahi ase. To especially etu ki ase koile tu tai tu mane question and answer kurina manu ke, audience khan ke Jalukie Valley te tai etia tai laga vlog content banana ahi ase. To kunba manu tai laga channel te nadikhi na thakise koile tu tai la channel bi jana subscribe kuri dibi, support kuri dibi, tai enika bhal kam kurna ja de. To I hope apni khan etu tai ke bi support kuri dibo koina biswas ase. Tai laga maximum 13K plus subscriber huthi na ase. To tai ke bi support kuri dibi, tai laga journey bi bhal pra jabole karne. To Itu nisna tai laga enika manu ke, audience ke, manu la khushi jani bole, manu la question kuribo, audience khan, tai laga family members khan, tai question kura te ki jani, ekjon jon laga ekta mane ekjon jon disgusting nisna ekta tai content loina ahi thake. To tai laga content te jana, tai la channel te visit kurna sabi, tai alag alag laga tai content loina ahi ase. First etu tourist vlog bi kurina ase. To Peren district bitor te tai bisi etu busti busti khan te bi tai enia vlog kurina birana thaka la content bi thakibo, aru question answer kura laga content bi thakibo. To apni khan jana tai ke bi support kuri dibi, moi screen play te bi tai laga logo laga channel laga moi paste kuri dibo, aru tai la description te bi moi tai la channel laga link hali dibo. To tai ke bi jana support kuri dibi kona etu bi apni khan ke janai di ase. Aru to moi etu bahar te bi jabole napari na thaka karne etu la content moi ekta apni khan ke ene sharing, ekta sharing vlog na, to ekta ekjon jon ke sharing kuribo koa na eneka loa na video loina aha la ase. To apni khan etu sharing la content vlog te apni khan ke ki bhal lagise, bia lagise, ki la topic te kinika ase, etu khan apni khan comment section te koi dibi. To next video, next content te aru log kuri thakibo enika. To enika sharing vlog bi enika loina so ekjon jon ke sharing kurina ai thakibo. To apni khan ke bhal lagise koile to like kuri dibi, share kuri dibi, subscribe kuri dibi, aru next video, next content te log kuri thakibo. To tetia etu karne, tetia karne bye bye, bye bye, bye bye. Jai Hind, Vande Mataram. वाली जीत भले आ जाए मौत, अब हुआ कामयाब ना बचा किसी का खौफ। अब शोहरत पाली मैंने, दौलत पाली, पापा की छाती चौड़ी के सामने टिकेगा कौन?